Chinthong arat aphan Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen bus avarsai kipi. Chinthong constituency arat ke jasemet kedam kevang avarsai siksak pik. Bus kehumrui kave ajok rat atum kedam kevang akatora thepik nangdolo. Jasemet Rongjangphong lapen Umserang arat atum kedam kevang avarsai siksak pik pu mathasi MAC Abhijit Kro pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan choningri pisi bus kacheleng ahuvang Karbi Anglong Autonomous Council atum piponlo. Matijong niphai 6 arni Rongjangphong pen Diphu lapen Umserang pen Diphu an kacheleng abus ingpuponlo, lasonsi labangso along baduta pasiksak dunlongle pusi ningjepon. Jongsi pine kenangji lapen kachetonte do pulote nelongvang pen nangchingki chethannon pusi Abhijit Kro ahin pen lamthe chepaklangpon. Laso abus avarsai ketho amei along Chinthong BJP ameiphu Samson Rongphar pen chenglok atum ta chetongdun. Chinthong pen Longki Bey nangkepale abirta, Malong News. Jela council bus lo, ilitum Chinthong a constituency ningkan throkkep, ningkan throkkep pen semil. Lason abus ketheklong na. Aphrang aphrang IEM, IMC pun atum pu semil lason abang pachun thekthedetlo, lasi. Non abang ke itum a CEM sir nangkanghon pen ilitum aphan nangpilo, abus abang ke pini anisivet si longni adim si ingpuponlo, isi abang ke Umserang to Diphu, isi abang ke Rongjangphong to Diphu. Lasi non ke tovar ta ke lo keklem ta ketanglo, lasi la tangpu dokdok apor ahut abang ke non itum bus nangpilo. Athe aphrang aphrang ke itum kanglit kangther si itum kangroi nangne. Lasi seta penang pen abang ke kanglit kangther ke itum gari ta ingroi nangnelo, athe non ke bus nangpilo. Lasi kadokave Chinthong arat pusitame election ahut neli kachechak tengah ateng pen je Chinthong arat ke Tata Mobile chethap nangnelo, non council bus si chethap nangpo pu laso alam ajoine pensi pini abang ke council bus nangpilo, nangpachok. Lasi. Tadi sang laso gari ga ko-an apor si pabarpo dak? Adap 5 along pen dak pen barpo. Ante labang up down lapuson lo ma mate? Oh, la arnisi sakok nangkokpo heloving ke. Arnisi ante si dam lo. Ante sir nangli la non la public atum la huri bohong apson ta ahut pen kedokok si lasi laso aputhak public atum nangli ahin ta kopisi choningri dunji? Public atum mane lapulo bang inut banghini aning kaheno pen kaphalangno atum do. Si lahai kachobong kachuri ke dak ke avedet nang. Kachobong kachuri lok pen kam kechun kali. Kabor-i pensi kam chun. Lasi kachobong kachuri pen kam chunche. Jata kachobong kachuri pensi kam chunji tu lake chobong re tami. Seta kachobong kachuri lok pen jat kam ta chunche lake. Si kopine a problem do pute neli along opposition atum pusitame kopine ke doubt do, kopine kamatha pon thekthedet, kopine a problems do pusitame neli along direct vanglo, nangchingkino opposition amanta neli ke welcome. Kopima nangchingki ason, kopima alangtum ke doubt ason an ke neli pa clear dun. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.